Den Arong Municipal Board of Vice Chairman Lawrence Rongpi asarbura karlitang Harsing Rongpi amen pen kechengsi havar thepi Matikhola Idol kepaman pon. KAAC keparlo Sericulture asaikam along tangka kepanahok aputhak Nagarik Suraksha Manch atum pen pherangke amei kangni pon. District Tobacco Control Cell, Assam Cancer Cell Foundations Diphu atum pen chelangsi Diphu asai hem along cheroktok amei kepaman pon. Deithor Forest IB asai hem along KSU Deithor Head Branch atum pen pherangke amei kangni pon. Phre niphai 11 arni Den Arong Rongkhelan along Den Arong Municipal Board of Vice Chairman Lawrence Rongpi asarbura karlitang Harsing Rongpi amen pen kechengsi havar thepi Matikhola Idol kepaman pon. Labangso ajai mek along lunkan pen chenglok ason ason kachepate sitame pado pon. Adap apor ahut labangso lunkan kachepate chengche aphrang karlitang Harsing Rongpi aphan milur kai ponsi chikimo asai deng pon. Labangso asai kedeng pon along aluhi aman pen VDC Chairman Rajen Ingti, Den Arong LAMPS akonchunbang Bikrom Killing, rat asai klembangphu Bidor Sing Tokbi, East Karbi Anglong ST Morcha member Rumo Tokbi, BJYM amaiphu Longbir Teron, lapen kaprek kaprek man pengidum ta chetongdun. Labangso kachepate along Mohori Bey, Molsing Killing, Harsing Rongpi, Sangpi Kungri Hansepi lapen Sangpi Rongmir Hansepi atum pensi kangklung kangchap ponsi asai kedeng pon. News report, Waisong Terang, Dokmoka, Karbi Longri Abirta. Alangli lason, alanglitum Matikhola havar pen lason ke jitu khela kebithek apot, athe ilitum laso abang dovek nangji. Khela pulotangte ilitum along tin tame kenangsot. Lasi laso aputhak ilitum kebithek apot neli kadokave Matikhola havar atum aphanta neli chorolo, lapente alangli akehai Lawrence Rongpi asangho aphanta alangliphan chorolo, alangli apo amen pen alangli labangso akhela mate dance competition alangli kebithek apot, lapen Matikhola havar tame laso-an sose kechetongdun thek apot, lapente ladak ilitum kelang tu joni rilo nanglitum apor kechi-en thek pen nelitum along lason nangkecherap nangchetongdun thek apot, neli revi bicheklo, khela pini neli ta do, dance competition ta dopo, lasi neli lapu-an than pensi neli lam theng abang, akhela abang ke kangkulo yo. Phre niphai 12 arni Diphu Press Club asai hem along Nagarik Suraksha Manch atum pen pherangke amei ingni pon. Labangso pherangke amei along Nagarik Suraksha Manch amaiphu Mahajan Kro pen pachini pon ateng ke, KAAC along Sericulture asaikam along Karbi Anglong angkang along 30 an do a-sub center, bonta isinat a-sub center sitame amo kevangve asai de. Ahem kebarak pen chenglok lapen ejahak a-sub center hem along abangke ahem anta aveset. Ingki kepangrengji kali thengpi erong sitame vanglokle anta do. Tangte KAAC pen lahai chokomar atum aphan achiklo jonvang abainong kipi ke thang ale avedetlo. KAAC Sericulture asai hem along aningkanvang sitame kuti 7 lapen kuti 8 atangka nanglebomlo. Tangte la-an atangka pen ke kepanahok asonsi mandetlo. Athe la-an atangka sitame rat aphan thangnat avarsai klimpi pon thekthedetlo. Inglong aso atum ke hako pen sitame ingki pangrengbomsi vangbomlo. Tangte Sericulture asaikam atum sita ingki oksi kepangrengbomlo. Lason thakthak pulo tangte lapu anat inglong aso arat atum ingki ok kepangreng atum aphan rapdun asonte labangso ingki chepangreng arat atum pen sitame labangso ahemtun atum sitame isi avarsai long-i ponpo pusi alanglitum pen ningje pon. Laso pherangke amei along Nagarik Suraksha Manch amaiphu Mahajan Kro, dun amaiphu Sarsing Hanse, konchunbang Joysing Kro, dun akonchunbang Amar Terang atum chetongdun. Ningkan isi nangkele kuti 7 an nangle. Ningkan isi pen kuti 7 an nangkele do. Lasi kedamtang non kachari asorkar sitame ningkan 5 jutvetlo. Kuti 7 lote la ilitum hisap detnang, lake kom se kom kuti 30 bak ansose atangka ke nanglelo. Lapen pining abang non ilitum suli voi ahut abang anke kuti 8, pining abangke kuti 8 ra lakh 4 non nangkele non kam keklemji ke. Lasi laso atangka ateng pen kosonsi latum asai akam angdeng kacheklemlo. Staff la-an do pen kopisi keklemlo. Nelitum branch ahumri damlo. Halaso branch along ke branch a-manager pu doji, assistant a-manager doji, kopine a-chowkidar doji, lapusonsi hadak kachoklemdun atum do. Lasi non ke aphrang ason ra non ke hala muster roll pu kavelo, kadokave ta regular angselo, adormaha halatum asai anong nam ta thetan angselo. Lapen nelitum hisap phrui phruilo, branch Karbi Anglong and West Karbi Anglong hini pangrumpet pen long 50 bak doji branch office. Laso monit kave si ke-onglo hadak. Halaso branch along Deobar office kave pu akam kailo. Office si avelo. Lapen ilong office do, ladak abang ke nelitum kitin dam ke dak ke office asor chi-uthai pon-etlo pusi nelitum kamathalo. Athe ahem ta rulaplo, ajat ta avelo. Lake Lokhijan lo lake. Nelitum lo angsong office along damlo, alanglitum nangthandun ke kali do, a-staff do, bang 4-5 non ta klemvoi lang pu. Amatsi nelitum pulo kopi a-office lo de, amonit kave chot kali ahem ta avepinlo. Kosonlo te dak kam kasolai ke. Rat Sericulture Department atum chelang pamenoi, rat aphanta ale kevang akarbat nangklem pinoi. Athe lahai atangka kevang development atangka det kali. Hala dormaha ta rat atangka lo. Rat aphan klempipo pusi goreng avarsai nangkepilo nanglitum aphan. Lapen goreng asi kepilo. Nang nelitum, nanglitum apeso aso chelang noi pu aphan le sakuri kepi kali. Rat aphan langnoi. Lapen nangli hem rit achelang longledetpo apot, lasi nongnam aman kepisi adormaha kepilo. Rat ajoine si. Pulo tangte pini rat jongsi ilitum ale ave pulote nangli pi akam dak kedun akam do ke. Dak kedang alongle dak kebi akam ale avelo. Contractor Agriculture Department ingki kapangreng. Jasemet pet ke ingki kapangrenglo. Pulo tangte hako pen dak ilitum Karbi akhei ke ingki pangreng lake. Lasi non nanglitum jongsi asap avarsai pichenlo pulo tangte halaso ahem bang atum, ahempi, ahemtun atum ta nangrengdunpo. Lasi nanglitum halaso policy si keklem nangji. Nanglitum. Phre niphai 12 Diphu asai hem along District Tobacco Cancer Cell Karbi Anglong lapen Assam Cancer Cell Foundation Diphu atum chelangsi cheroktok amei pamanpon. Duma piri kecho kemong pen sitame ok aphan isi kenhok thetan do. Lasi lahai pen kachiri akenangsot duma biri kemong adung kedodun abangphu sitame apran aphan isi kenhok thetan do. Duma biri kemong pen cancer ke keso kechelong pen sitame aningkanvang sitame apran kedam atum ongdung atum dotanglo. Lasi lahai pen kachiri akenangsot pusi District Tobacco Control Cell Karbi Anglong Doctor Gunam Nath pen pachinipon. চিগাৰেটত টাৰটো কম আছে, আপোনালোকে ইউজ কৰিব পাৰে, চিগাৰেট কোম্পানীবিলাকে উলিয়াইছে তেনেকে। তাৰপিছত লোহাৰ তাৰ নিকটিন কম আছে। চিগাৰেটৰ নিকটিনটো এটা অতি আসক্তিকৰ কৰা দ্ৰব্য, কিন্তু সেইটো কোনো ক্লিয়াৰ বেনিফিট নিদিয়ে। আৰু নৰ্থ ইষ্টত, বিশেষকৈ নৰ্থ ইষ্টত অৰেল কেঞ্চাৰৰ প্ৰাদুৰ্ভাৱটো খুব বেছি, ইনচিডেঞ্চটো খুব বেছি। গতিকে অল ইণ্ডিয়া লেভেলত যিটো অৰেল কেঞ্চাৰৰ যিটো হেৰি ইনচিডেঞ্চ, আমাৰ ইয়াত তাৰ তিনিগুণ বেছি। আমাৰ ইয়াত non smoking, smokeless tobacco বা স্মকিং টবেক' যথেষ্ট ইউজ কৰা হয় নৰ্থ ইষ্টত। সেইকাৰণে আমি সাংবাদিক বন্ধুসকলৰ থ্ৰুৱেদি এই টবেকৰ যে কিছুমান বেড এফেক্ট আছে, টবেক'ই কেঞ্চাৰ কৰে বা টবেক' কণ্ট্ৰলত ৰাখিবলৈ এখন আইন আছে, সেই সম্পৰ্কে আমি অৱগত কৰিবৰ কাৰণে আজি এই প্ৰগ্ৰেমটো পাতিছোঁ। Arloso atum breast cancer keso kechelong aputhak ta cheroktok pen kedo thekji aphan lapen labangso keso longle angkon pen sitame kechelang thekji aphan sitame District Health Manager Assam Cancer Foundation Diphu Him Kumar Ghim pen sitame pachini ponthu. Lapen breast cancer akeso aputhak sitame kechelangji aphan Diphu Medical College along sitame avarsai mate screening avarsai do puta pachini ponthu. বহুত বেছি হয়। চ' এইটো ইমানেই কমন হয় আৰু কিন্তু ইয়াৰ কি হয়, ছেল্ফ এছেছমেণ্ট এটা আছে, যিটো কিছুমান কেঞ্চাৰ আপোনাৰ ভিতৰৰ যিবিলাক আছে, গল ব্লাডাৰ বা যিকোনো, সেইবিলাকতো আমি এছেছমেণ্ট কৰিব নোৱাৰোঁ নিজে। কিন্তু উইমেনবিলাকৰ আমাৰ, তেওঁলোকে ছেল্ফ এছেছমেণ্ট কৰিব পাৰে, কিছুমান চিমটমছ ধৰা পেলাব পাৰে। সেইটো কাৰণে আমি breast cancer awareness month, তেনেকৈ অৰেলৰো কিছুমান ছেল্ফ এছেছমেণ্ট কৰিব পাৰে, কাৰণ মুখৰো কিছুমান বস্তু দেখা পায়, মিৰৰ হেৰি কৰিলেও। কিন্তু এইবিলাক কেঞ্চাৰ চবতকৈ বেছি হয় আৰু এইবিলাক কেঞ্চাৰ ধৰা পেলোৱাটো অলপ চিমটমছটো গম পোৱাৰ অলপ সহজ হয়, কাৰণ এইবিলাক বাহিৰত দেখা পোৱা বা চেল্ফ এছেছমেণ্ট কৰিব পৰা যায়। চ' আমাৰ ইয়াৰ কাৰণে এইটো যি চেল্ফ এছেছমেণ্ট বা আমাৰ স্ক্ৰিনিং বুলি কয়, আৰ্লি ডিটেকশ্যনৰ কাৰণে, সেইটো কৰাৰ কাৰণে আমাৰ ডিফু মেডিকেল কলেজতো এটা চেণ্টাৰ আছে। সেইটো অকল স্ক্ৰিনিং হয়। আমাৰ ডক্টৰ, মানে ডেণ্টেল চাৰ্জনে মুখৰ চায়, তাৰপিছত নাৰ্ছে ব্ৰেষ্টৰ এক্সামিনেশ্যন কৰি, মানে এইবিলাক এনেকুৱা কেছেছ, মানে কেঞ্চাৰ কেছেছ নহয়, যিবিলাকে এনে দেখুওৱা বিচাৰে। যেনেকৈ আমি কওঁ যে আমাৰ NCD যেনেকৈ আছে, 30 প্লাছ এজৰ পৰা ৰিস্কটো বাঢ়ি যায়, সেইটো কাৰণে আমি স্ক্ৰিনিং কৰিব লাগে NCD, মানে non communicable disease. এইবিলাক আমাৰ তাত তিনিটা কেঞ্চাৰ আছে, oral, breast, cervical, তাৰপিছত হাইপাৰটেনশ্যন, ডায়েবেটিছ, পাঁচটা বেমাৰ। এইবিলাক মাজে মাজে চেক আপ কৰি থাকিব লাগে। ত' সেইবিলাক স্বাস্থ্য এজন মানুহজনেও গৈ তাতে চেক কৰিব পাৰে, মুখৰ কেতিয়াবা চেক কৰিব পাৰে। যিকোনো মানুহে আমাৰ ডিফু মেডিকেল কলেজত আছে, ফ্ৰী অফ কষ্ট হয়, আছাম কেঞ্চাৰ কেয়াৰ ফাউণ্ডেশ্যনে ফাইজাৰৰ লগত মিলি চলাই আছে। ত' সেইটো স্ক্ৰিনিং কৰাৰ পিছত যদি কিবা ছাছপেক্ট থাকে, তাৰপিছত তেওঁলোকে ফাৰ্ডাৰ হেৰি কৰিব পাৰে। চ' এইটো আমাৰ মেইন মটটো হৈছে আৰ্লি ডিটেকশ্যনৰ কাৰণে আমাৰ এইটো কৰিছোঁ আৰু লগতে Phre niphai 12 arni Duarbagori MAC constituency parlo pon angkang Deithor Forest IB asai hem along KSU Duarbagori Head Branch atum pen pherangke amei ingni pon. Labangso pherangke amei along KSU Duarbagori Head Branch akonchunbang Gautam Terang, BD sir Amron Terang, akonchunbang Deithor VDP ameiphu Anderson Singnar atum ta kedamtang Chithi niphai achiklo pen KSU Duarbagori Head Branch ameiphu konchunbang lapen klembangphu atum pen sitame Quality Education School along an kahumri asai dengponsi Phre niphai 11 arni ansi ington ponlo. Deithor Degree Model College, Deithor Higher Secondary School, Harlongbi Velongbi College lapen atok anu kedo LP School along an sitame humri damlaplo. Lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC mate Education EM Richard Tokbi atum aphan sitame kechoro pajirpon. CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi atum pen lapuson kapinkhat pon thek apot alanglitum aphan kurvangthu lapen kachoro pajirpon. Duarbagori Head Branch a-BD sir Amron Terang pen kaningje pon nathu abangke Dolamara along sitame ingdeng sirkep lapen ingdeng kep atum aphan free coaching sitame kethan pangcheng pon bomlo. Lasi komatne akorte ingjir atum jongsi akejoi pen charlidun inghanglo putangte ladak charlidun longpo pusi alanglitum pen pachini pon. News report, Robinson Killing Hanboka, Karbi Longri Abirta. First phase abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen ketoi pon aphuthak alamthe education, quality education awareness campaign aphuthak nelitum damtanglo. Lasi labangso ahin nelitum dam-et pen, pamo pen hala secretary kipu atengsi nelitum along ko-an ma kedamtang labangso school nelitum non ma amen than ponpo. Lasi nelitum la chethaklap Duarbagori angkangpi kadokave pangrum dovik bonsitame lapusonsi adak adaksi kapadam toilo nelitum det adun e. Laso along nelitum det klem labi lapu dak kali, KSA atum do, Inglongpho lapen metheng atum do, halatum an sitame nangcherap nangchetongdun pen ingkung isi mate first phase abangke chun ponlo pusi neli ning thelo. Lapen nelitum Duarbagori KSU head branch ahin pen Deithor angkangpi mate la proper Deithor, Rongteke, Arlongchu pen chenglok, Rongsali, kadokave pen chenglok nelitum 38 a-school an nelitum humri damtanglo. Lapen labangso 38 a-school amen neli apor dingchet tahai bonsitame labangso a-news kelang abangphu atum sitame labangso nelitum KSU Duarbagori head branch ahin pen ka-visit damtang mate kahumri damtang a-school amen neli than parju pon ingtung. Lasi nelitum kedam a-school amen ke la-ik henlo, Deithor High School, Langklangvong English High School, Deithor Govt ME School, Kekang Adong LP School, Kekang Adong High School, Upper Rangsali ME School, Angjok Terang Kalioni LP School, Arlongpira LP School, Upper Rangsali LP School, Rongteke LP School, Taradong LP School, Langparpan LP School, Hanboka LP School, Rongsangti Merak LP School, lapen Deithor Basic LP School, Angjok Rongpi LP School, Deithor English LP School, Deithor English ME School, Deithor Higher Secondary School, lapen apar sitame ladak kadokave nelitum kehumri dam along pen mesen lapusonsi thek pon longlo, lapen nelitum mo pen kiput kapachini pon ateng ason thakthaksi long 18 nelitum humri dam longlo. Lalo lasi neli ning arong parpiklo pi apot ma quality education awareness labang kenangsot, lasi non hetjong la council pen kapatirpi pon labangso keklem pon along nelitum ta chetongdun ingtungpik lapen chetongdun vekji pi apot ma ilitum non akai apirthe along ke toklang angthek henlo, ilitum emoi arbung aripi pu ilitum chelakha dah heno ne pi apot. Apar sitame la LP school along tin along kedam sitame thangnat akesung non ma nelitum chethek dam longle lapen kevang ilang apor ahut jongsi lapuson ilitum initiative mate ilitum ardi enthura pe leli pute ilitum Karbi Anglong along mo arnisi ke toklang amo anat mate toklang angdeng anat ilitum klari klarchen theklongji pu ilitum ning theparpik anlo. Lasi ahokpet abang alangtum aphan pachinipon. Isi nelitum Duarbagori KSU head branch ahin pen kachiningri parpik alamthe la-ik henlo. Nelitum Duarbagori KSU head branch ahin pen patirpi ponsi Dolamara along pre coaching nelitum dak thanpon mate lapuson a coaching center bipon bom do, lasi labangso kethan along nelitum lo thanbangphu aphi atum aphan bainong kipi nangkok do, lasi labangso along nelitum ke hamphang asong chot tema, lapuson atangka avarsai, lapuson lapu-an kejoi ke kalidet, lasi ning keme pen komane contractor pen chenglok, lapen asapso la do muchot chot abangphu aphi atum sitame nangcherap unji aning hang atum do lipung te nangcherap nangchitodun tha. Pi apot mane itum sitame asapso chu kedamtang apor tame kasiksak dokoklo. Bonsitame itum sitame labangso lo thek nangji pu kabor-i mate labangso kabor-i pon alongsi itum sitame la coaching center biponlo, lake Duarbagori arat apharman aphansi bisi koi ke initiative kipi ponlo, lasi laso along sitame nangtum ithi keding tun nangchitodunji aphan sitame nelitum ahin pen nangtum aphan chiningri parpiklo.